Andres ti nangipulong. Ania ba nga talaga, best friend? Siak no ni Andres. Adda kaniay nadua ti nangipulong. Damagko man kaniam. Imbagam ngarud ken ni Dimsy ken ni George nga siak ti nangipulong. Mangyalaka laengen, ay, no kasta nga lalammiis. Pumigsa pay ti bagbagaem, no pitur-uratmo. Sula sa makaliblibot to. Ala, madi makasaaw. Tinungtungo la ti libot ko, gawid met. Adik to. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Saan ngata no maammuanna ni Gonya nga inaramidna kaniak ni Mitre? Sigurado, kanya kaya. Hello? O, sige, sige. Problema. Na, boy, kumusta? Ti ayos latta met, uray kaskasano. Kadi mayat no kasdiay. Wen gayam, kumusta met dua? Paldadaon? Pinatalaw mo sudan? Wen a, Andres. No ammom lang, no nakitam la di pinamay-ak. Permi nga agilos-ilosda nga dua, ngani pay napilayan di maysa. Kunakon kay, kasdiay ti aramidem. Ngem kurang inaramidmo. Dapat kaya di koma madi mabigbig di rupadan. Pinaparmo koma kay ti uppercut kada piang-piang. Awan natin, sa di ka buybuya ti Fernando Poe Jr. Over kami, isto imagine, ah. Makadamdama kay, dapat mangyari kaniada nga madi, di konsensiamo lang. Sabagay, isto met di kunam. Baka matuluyam suda, eh. Makabasolka pay. Ket ayan nga tata suda? Adu di balay, papalaingda. Narigat met no paruarek suda, baka makita ti tattao iti langlangada. Sabagay, ah. No kuanmonto patalawen, ay. No nalaingto iti sugsugatdan. Uy. Tsaka inikka amin ti second chance da, Andres. Second chance? Nilukoda ka la ngaruden, inikkam pay ti second chance da. Masakali ka talaga, gulpi di gulat ti aramidek kaniada, ah. Best friend, ania ta pagtungtungtongan dagiti dua? Pisak damagem, sabay ka lang napan itoy, tanga ka talaga. Best friend, madi ngata ni Andres ti nagipulong ken ni Baak nga nalaingkan. Kasano naman man, Andres? Dua talaga makaammo, ah. Madi may baga na tayo, traidoranak. Boy, damagko man kaniam. Imbagam ngarud ken ni Dimsy ken ni George nga siak ti nagipulong. Awan met ti imbagbaga. Awan ti adu nga saon idi sumangpetak idiay. Tinimpa-timpa, kas kada minalo-malo, kadi ulo dagiti nga dua, sak inkukta-kukta. Nagrenggaska met unay, boy. Dika met la naasi kaniatan. Dula amin, asi-asi. Apay, masiangka pay no agar-aramid ti madi a taon. Haanmo nga itol-tolerate ti kasdiay. Ta madi, dumakkel no ka ti uloda. Sabagay, ah. Boy, kaano pay ngata agtino ni Dimsy? No ngata maiddep sunan? Sigurdom, best friend. Maammuak lang nga traidoranak. Kam-ammonak una. Agimmurutak lang, pero muruyutak talaga. Unay ka met tunon, best friend. No trinaydorka, nabayag koman. Madi mo unay pigpigsan ti ngiwatmo. Baka mangyata ni Baak. Andres, mas asianak dagiti dua. Ta madi a diay ruprupadan, haan nga mabigbigen. Isu nga kua, masiannak nga patalawen sudan. Okay, sabam. Maasika pay kaniada, naibusay kuartam kaniadan. Di mga kua, diay, kapin-ano, apay nga maasika. Dapat koma di ket imbellengmo koma di rantay nga sibibiagen, ta naiyanuddan. Uray kaskasano, damet la ti konsensiak, ah. Ngamin, no makar-aramidak ti madi, madi no ka maiturturogan. Nanuska ketdi a, boy. Masiak la nga diay, kasdiay inaramidda kaniak. Sus, diak la ammo. Talaga nga aramidek kaniada ket adi ipaturayko nga kua kay. Mabitbitdakanda ti itlog, ta agnakemda. Best friend, nangngegmo ti imbagana ni Andres? Madi, kasano mangngeg? Nalagtayo met. Napigsa putotko, best friend. Ni Andres ti nangipulong. Ania ba nga talaga, best friend? Siak no ni Andres. Adda kaniay a dua ti nagipulong. Basta nga pagbinbintangannak met la, best friend. Agsinata laengen. Sige, padasem sumina, best friend. Ta kitaek, madika makaraman ti karnen. Ate met, joke ko laeng met. Serseryosoem. Ay, gayam, Andres. Baka adda kuartam ta. Paggatangko lang koma ti agasna dagiti dua. Uray antibiotic lang, kas kada, adi pangpaikkat ti kua. Sakit ti bagbagay. Ti pinamik, bagay. Siak pay met pagdawatan. Ammom nga awan ti kuartak. Apay kami nga gatangan pay la ti agas dagidiay. Ta adu nga herbal ta nga ruot. Kam ti kua, oregano. Tapos, kaalam ti subusob. Kada tangla, kada ania pay maysa nia. Di, andadasay. O, di dimsay, dumo na kamalaw na diay, maminsan, ipainummo kaniana diay. Sigurado, maikkat ti sakit da diay. Maikkat pay ti sakit. Ti kua da, sakit. Sakit, adi sakit ti bagbagay. Okay, sabang. Sakit la ti bagbagay ti bagbag, nagadu met imbagamon. Apay, pati adi andadasay, makaikkat ti sakit bagbagay adiay. Ti ammok, pangkamanaw adiay, a. Isu ngarud daydiay. O, dimpay kayat daydiay, maikkat ti sakit ti bagbagay, maikkat pay di kamanaw ni Dimsay. Tapos, halwem no kaadien, paburekmo dagiti nga bulong nga imbagak, tapos ipainummo. Pakitaek, madi magulpe dagiti nga dua. Ang best friend, baka makita ta pay ditoy. Pampalat dagiti nga dua. Ha? Ay, gayam, Andres. Nabayagak nga kuan, madi uminumen. Baka kayatmo uminum tatta. Minumta man. Bareng maiwarko atoy sakit ti nakemko. Ho? No diak kayat uminumen. Nagrigat agsarua ti kulay green. Tapos no agsarsarua-ka, sambabagam. Diakto umin-inumen, diakto umin-inumen. Mapanto met laeng. Dula amin. Karaman met lang talaga ti pinaginum adiay, ti agsarua-ka ti kulay green. Aw, nagmayat ngata. Uraymo la isumpa di arak no kas di naisaruak. Ngem dapat adiay ituloymo la ti aginum. Haw? Nagrigat ti kasdiay, boy, parparigatam la ta bagbagay. Ammom uray nga kulay red pay tay saruamon. Namaymayat mangyalaka laengen, ay, nakasdi nga lalamiis. Kumigsa pay ti bagbagay, maun, nagpitur-urakmo. Kisti sabon, tingting nga aldaw, mangyala ti bagbagam. Apay, madi la umapgisay no kasdiay? Adi ngarud ti namayat, adi umap-apgis. Ta napudot ti rikna. Kisti sabon, nagadu nga pagtungtunganka. Puro liblibot lang ka, panunotmo. Baka damdama, pasuronmo man di ubingmo ni. Awdak man lattan. O, baka yala man atamdaman, no, agawidta. Gamit ngarud agawiden, a. Sikan salang mo, ti makaliblibot. Man. Awanen, taur-urakmo, naunnat nga pirmain. Nakita to yun. Ah, sula sa makaliblibot to. Ala, madi makasaaw. Tinungtungo la ti libot ko, gawid met to. Adik to. Kisti sabam. Nagadu nga ammom, nammom lang. Medyo nasakit pala ti itlog to. Hoy, mga pangit! Ikaw, baliw, magaling ka na ba? What, best friend? Pangit ka kano, tas muriyot ka pa eh. Hoy! Ikaw yung pangit! Siya yung baliw! Best friend, tigil na. Ti babak ni Juanata. Pepe, amo, bati na pay amo, nalaing ka. Ano sabi mo, pangit? Lapit nga kayo dito. Bulong kayo ng bulong dyan eh. Best friend, asigkanta. Sige, mumuriyot ka. Sipatem, sa muntok tamaan. Sige, sige. Lumadang ang panunot mo. Okay. tagal mo ng baliw, di ka pa rin magaling. Mas lalo ngang lumalala yung pagkabaliw niya eh. Oh. Aray ko! Huwag mo na patulan! Huwag mo na patulan! Baliw na nga eh! Oo nga pala. Baliw na nga lang pala. Ikaw na lang. Ba't ako yung sinampal mo? Alangan naman itong baliw sampalen ko. Eh di ako na yung naging baliw. Wala, best friend. Pasensya ka na sa kanya, ah. Sige, basta kayo dito. Okay. Pre, ayos. Nakatimpa. Natimpa ka nga pay, paiso, ah. Siak met ti natimpa. Muna mo, Risak.